An t-aon fhoireann amháin nár chaill cluiche i gCraobh Peile 2020 Chonnacht, cháiligh Ros Comáin don chluiche ceannais gan aon stró. Fad is a chloígh Gaillimh seaimpíní Chonnacht na bliana seo caite, Sligeach, i mbabhta leathcheannais lena n-áit sa chluiche ceannais a bhaint amach. Cé acu a bheadh ag ceiliúradh le corn agus mar ionadaithe Chonnacht i Sraith na hÉireann? Bhí Brian Tyers agus Seán Óg de Paor i gCaisleán an Bharraigh don chluiche ceannais. Mar sin an Ghaillimh ag teacht le Ciarán Mulhern ón gCreagán Maigh Locha arís. Pas eile imithe amú orthu agus Dan Casey gan aon mhoill air siúd an chuid atá istigh a bhaint amach agus tá sé sin go hálainn ar fad aige Shane McGinley. Ana-phointe. Agus Cian Murphy seolta isteach go dtí an bhfear a fuair an chéad scór, Mullen, agus tá san a bhfuil curtha laistigh den gcuaille le cabhair an chuaille nach tapaidh a dh'athraíonn cúrsaí. Mullen istigh, fear ard agus cinnte tá buntáiste ó thaobh airde aige dá gcuirfí an ceann cuí isteach ina threo. Fionn Mac Donncha. Cian Murphy agus tá sé oibrithe chomh fada le Mac Donncha arís acu agus é ina staic á bhualadh san má tá, tá sé sin go hálainn ar fad mar scór. Agus sé Mulhern a chuir an brú ansin a Bhriain agus na rudaí beaga cosúil leis an brú sin, déanann siad difríocht mór. Anois sé McGlinchey an chéad radharc i ndáiríre againn air agus é ag imeacht leis go maorga agus an ceann san, baiste bhuachaill chomh maith le haon scór feiscithe tráthnóna. Anois mar sin McGinley agus tástáil anseo anois ar Dhara Costello, McGinley ag dul trasna, tá seans ar bháide anseo agus tá sé curtha isteach aige Niall O'Donnell, an lántosaí, scór an-thábhachtach do Ros Comáin. Yeah agus is dóigh go b'é an rud is éasca a dhéanamh ansin ag McGinley ná an liathróid a chur thar an trasnán ina dhorn. Bhí sé ag iarraidh an cúl a fháil ansin agus an liathróid curtha trasna ansin agus tús spleodrach againn don darna leath, a Bhriain. Droch-cheann aige siúd, an báideoir leis tamall óna líne agus tá deis anseo ar chúl ach siad na cúlaithe agus an fear lár páirce isteach go dtí Conor Harley. Anois tá McGlinchey ann, McGinley ann agus é neadaithe go hálainn ar fad. Má tá an-chreidiúint ag dul do Ryan agus Harley a chruthaigh. Yeah, bhuel sin é ach tháinig sé uilig ó b'fhéidir drochphas ó imreoir na Gaillimhe ach ní raibh ach rud amháin ar intinn ag imreoirí Ros Comáin ansin. Babhtáil pasáil ansin idir Harley ach an liathróid faoi dheireadh ag McGinley. Idir an dá linn, mórdheacrachtaí aige Mulhern, ní hé Mulhern atá ann ach Luke O'Connor. Fachta arís ag an gConchúrach. Ros Comáin anois ag iarraidh gach aon bhearna a iamh. Jack Mullen. An neart aige Jack agus an chothromaíocht, bhfuil an scil aige agus an cruinneas, m'anam ach go bhfuil. Deis anseo ag Ros Comáin ar an gcosaint a chur in eagar. Seo chugainn Ros Comáin agus fair é seo anois. Tá fear sa bhreis istigh, Ryan Dowling, laistigh de súd arís. Tá McGinley thar n-ais go dtí Dowling agus an buille cinniúnach, buille maraithe na muice, fachta aige Ros Comáin. Bhuel, fíorscór go deo ansin agus arís Dowling agus é páirteach san ghluaiseacht ansin ach Ros Comáin ar an bhfrithionsaí ansin agus an cúl sin tuillte go mór acu. Tá an fheadóg séidte aige Liam Devenney agus is iad Ros Comáin curaidh Chonnachta i gcomórtas fé 20 EirGrid na bliana 2024. Ros Comáin na ríthe i gCúige Chonnacht. Bhí muintir na hInse ar bís do chluiche ceannais peile na Mumhan nuair a d'fháiltigh an Clár muintir Chiarraí dtí'n baile. An éireodh leo ábhar ceiliúrtha a thabhairt dá lucht leanúna, nó an éireodh le Ciarraí a lámh a fháil ar Craobh na Mumhan arís? Tomás Mac an tSaoir atá i mbun tráchtaireachta. Fada leis an gcic amach anseo suas le Joe O'Connor amuigh i lár na páirce ansan do Chiarraí ach é sin buaite aige contae an Chláir anseo is bhfuil an ceann san seolta isteach ansan aige fear atá ag imirt istigh ar imeall na cearnóige Aaron Griffin is ceann an-mhaith fachta ansan aige. Seilbh aige Ciarraí siar is aniar atá siad ag imeacht anseo caithfear luas éigin a chur isteach anseo sa ghluaiseacht ach an méid san déanta aige Paudie Clifford bhfuil sé cruinn leis sin? Tá! Scór an-mhaith fachta ansan aige Paudie. Captaen an fhoireann inniu. Seilbh arís aige Paudie Clifford is fear amháin á lorg aige sin é an deartháir istigh sa chúinne ab é. Tá sé faighte anois aige David Clifford. Cosantóirí anois ag faire anseo ar David Clifford leis an ciotóg é déanta 1,000 babhta aige is é déanta babhta amháin eile aige. Aon plean a bheidh acu gach aon dá go mbeadh sé plúchta istigh sa chúinne tiocfaidh siad amach ach níl sé déanta an babhta san acu mar tá Tony Brosnan tar éis é sin a chur thairis an dtrasnán do Chiarraí. Suas na páirce ag Contae an Chláir anois anseo. Aguero anois is é ag seoladh tríd na cosantóirí anseo agus níl aon lámh leagtha in aon chor air. Bhfuil cic éirice bronnta ag an réiteoir? Níl. An ceann san seolta isteach sa chúl ansan aige Aguero. Déanta go maith ansan aige an cúl sin a dh'fháilt is féach ar chlár na scór anois. Paudie Clifford fós is é ag stiúradh gach aon liathróid do Chiarraí tráthnóna. Trasna na páirce ar aghaidh siad seo seo chugainn fear atá tine ar a gcraiceann tráthnóna agus tá ceann eile seolta thairis an dtrasnán aige Seán Ó Sé agus, bhuel, Ciarraí anois imithe chun cinn píosa beag eile agus an feadóg séidte ag an réiteoir anseo thuas i gContae an Chláir agus siad Ciarraí atá buacach anseo arís tráthnóna. Is captaen an fhoireann, Paudie Clifford ag piocadh suas an cupa. Níos luaithe sa tseachtain thug imreoirí fé 20 Chiarraí sárthaispeántas nuair a chloíodar Corcaigh i gcluiche ceannais peile fé 20 na Mumhan EirGrid. Bhí Brian Tyers agus Aodán Mac Gearailt i dTrá Lí don cheann seo. You want to be playing games for Kerry, that's what you grow up wanting to do, so it's a brilliant opportunity and I'm very much enjoying it. So. An sprioc a chuireamar romhainn ag tús an chluiche ná cinntiú go rabhamar sa chluiche ag leath-am agus bhí tús maith againn. Fear ó Céirín Ó Rathaille agus arís coisíocht an-dheas ansan, spás déanta ansan ag an gCiarraíoch. I suppose it was tough enough in the first half to just get on the ball like things were tighter in the first half. Everything from comrade to populist. Mikey Lynch in there, a, a certain goal chance I think.